Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amasua mallulla majilla wawqillaykuna pallaykuna kaqay kayna chayaykamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 28 marzo killa sábado, kunan sábado, sábado de la parra ninkuchu. Bueno, no sé ima sutinpas kunan procesionpa. Bueno, sapa punchawma chay procesionkuna kaytaq kachkan, kunan sábado de la parra ninkumi, paqarinqa domingo Ramos, ya prácticamente Semana Santapiña kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna para parapi maynata riki procesión apakuchkan, mientras rimananchikkamaya rikaw video pasachkachun. Maytaq chay, maytaq chay videonchik? Chaychik churaykusunchik. Ahí está. Ya wawqillaykuna pallaykuna videota qhawaykullachkanchik rikaw. Ima taytacha ninkuchkanpas, taytacha Parra ninkumi kaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ya visitanchikkunapas seguramente chayaykamuchkanku. Día de los Libertadores ninchikpas seguramente tumpa tumpallapas allichasqaña kachkan, paqway waknaña tususpa tususpa purina carretera. En fin, wawqillaykuna pallaykuna, para los católicos, para los católicos, que evangélicokunapas Semana Santata ruwanku, pero manam sapa punchaw procesionpichu, sino simplemente Cristo wañukusqan yuyari rikaw, pero ichaqa cultos, reuniones chaykunata ruwanku rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kaynam apakuykuchkan, a ver, hukchatawan huk hukchatawan, a ver, qhawariykusun, maskariykusunchik procesionta. Es Señor de la Parra, sí, Señor de la Parra sutin kay procesionninchikpa. Paqarin domingo Ramos, Ramos asnuchapi riki apanqaku taytachata chay domingo Ramos. Plaza Mayor, yachasqanchik hinataq sapa procesionpaq riki. Parquepi sumaq qillqay qillqay alfombras nisqankunata chaytam para tumpata yaqalla pichakacharin. Antismi mana wawqillaykuna pallaykuna riki nishu mana lluqllarunchu, sino tumpalla más bien ima niswantaq kay parata o suavichalla nisun, suavichalla, cariñochallawan, no? Parachaywanchik cariñochallawan, panichallaykuna. Chaynaqa willakuyman yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna, accidente de tránsito, mamallay, mama. Taytanchik sutinpi rimakuykullay, accidente de tránsito wawqillaykuna pallaykuna pasakurun riki aw kay carretera central kilómetro 474, mama, chaqayrikaw copilotopa lawman kamas wichikaykamus rumi rikaw kaq kamas kay qhawachkanchik flechachawan kamas kay copiloto ninchikmi kaw pilotopa o choferpa conductorpa conductor paypaq normal solo vidriolla rikayta ñaturusqa y wañukun rikaw, wañukun wawqillaykuna pallaykuna kay carro apaq rikaw. Es rumikunapas alto urqukunamanta. Riki wawqillaykuna pallaykuna wichimuchkantaqyá riki wichimuchkan qaqakunapas incluso kay San Panchomanpas harina qaqakuna riki qayna punchaw igual bloqueo kaykurqa qayninpi igual bloqueo kaykurqa imaynanpi qaqakuna rikuykusqanrayku carretera centralpipas riki wayra pukurqari hinaptin debillaña tiyachkan riki llapa rumichakuna y chaynallataq riki como alayrillaña kachkan parachaykamun landuyku y wichimuchkan riki rumikuna riki señora Ana Parra huk ratochatawan qawachaykusunchik a ver. Ahí está, paraguayakuna participachkanku rikaw municipio Punkupi. Bien, dejaykusunchik porque procesionqa durakunqa chay qhawanapaqqa bueno kachkan paginakuna qhawakunaykichikpaq rikaw. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna otro accidente carretera central chaypi chunka kirisqakuna rikaw múltiple choque nisqan wawqillaykuna pallaykuna nina carretera central no huknin kay accidentepi hina carretera centralpitaq pero rumi rumi wichaykamusqa ñuaturun rikaw kay hukninpiñataqmi accidente múltiple policía carretera chayñataq riki centro de salud chaykunas pawarinku may lawpiña kayqa Oroya lawpiña wawqillaykuna Oroya lawpiñam kay accidente pasakurusqa accidentekunaqa wawqillaykuna pallaykuna chay riwapi rikaw puro accidentes imañach kay vidaqa accidente de tránsito. Haykananchikmi chunka kirisqa, chunka kirisqa. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari otro accidente. Triple choque, otro carretera central. Kunan riki más o menos kay kilómetro 5 nisqanpi tramo sector Chinkamachay Pacha nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna es otro accidente. Kaypiqa yana autocha, yana autocha chocarusqa, kaypiqa namika, es otro accidente. Chay chay cercanpi chay múltiple accidente ukupichusmi kayqa. Camioneta, puka camionetas yana autowan riki chayñataq trailerwan chocarunman kasqa ninriki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinñataq chay pasajerokuna chaynataq chay chofer apaqkuna riki apaqkuna nichkani porque kimsa rikaw tanto camionetapa autopa como chay trailerpa rikaw kirisqa riki tarikullanku wawqillaykuna pallaykuna entonces chayman policía riki chayan hinaspa riki yanapallanman kasqa. Mas rimari mas rimari ankay San Panchomanta rimaspa San Panchota kaqlla mancharichin wawqillaykuna pallaykuna para yapatawan qayninpa qayninpa pasaron killaña killaña nichkanchik porque manaraq kay killa tukuchkanraqchu pero waka San Panchopi lluqlla aparun lluqlla aparun San Panchota chay chawpin mayu riq kaylaw chaka kaylawnin paradero Ayacucho qipan chay qipantam riki justo wayqu chay wayqum riki lluqsirusqa riki ñanninmanta hinaspa riki lliw wasikunata tukuyta aparqarisqa riki wawqillaykuna pallaykuna chayta qhawarqanchik chayta tapuchkaykichik rikaw qhawarqanchik qhawachirqaykichik mapakunawan planokunawan incluso detalles nisqankunata churasparaq chay hatun rumipas churarukusqa wasipa punkunpi hinaspa riki narusqaraq sutin chay wasitapas taqmarusqaraq. Chayna riki pasakun wawqillaykuna pallaykuna kay kay Chayna riki pasakun wawqillaykuna pallaykuna kay San Panchopi. Bien, a ver, kaypi kachkan accidentemanta más más willakuy chayamuchkan. A ver, a ver, a ver, ya, como na tukurunchikña chay. Y kunanpas chaynallataq wawqillaykuna hina chay mayulla kaqlla San Panchota travesian kaqlla. Ahí está, emergencia. Otra vez. Parquintoqa purikuchkan. Manaña hayninpa hina nisyutañachu, porque hayninpaqa machu machu rumikunata aparamun kaypiqa kay mayu purinanta chaka hawanta rikuchkan mayu achkalla achka hayninpina. Hayninpa diferencia kan porque hayninpa nisyu nisyuta riki rumikunata mituta allpata churaramurqa rikaw kunanpas apaytaq apamun pero taksa rumikunallataña ajuta allpallataña manaña llumpay chay sachakunataqa porque sachakunapa lliw chaka chaka kakurqa riki sasa sasa yaqa iskay semana limpiana wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanpas igual kaq callekunata kay qawasqanchik kay parque, parque, ya ves, kay parque, está todo parque inundado nisunchik yarikaw. Y waklaw callepas igual, kay calle, kay chawpichan richkan huk callecha riki kay mayu kaylawchan calle callejoncha rikaw chay calle, ahí está, kay calle. Y mayu, waklawpas igual mayu. A ver, kay riki kamas chay desborde hora rikaw. De hanamanta pacha riki wawqillaykuna pallaykuna ari cambiaykusunchik. Hanamanta pacha riki aqlla vinceramusqa nisunchik akaymi chay hana chaka riki kayllañam salvakuruchkarqa hayninpa riki igual chayninta kaqay kaqlla Santa Rosa chaka nisqakumika. Ay Santa Rosa chaka hawantaña yaku purikuchkan hawantaña wak esquinachapi wasi hanaypi wasi chaytapas tukuy pampatam ruwarusqa kaynatami kaq kaymanta qallakuykusqa riki kay mayu purikuyta hayninpina riki kaypimi hayninpaq maqtachata llapa kulluta chakaparusqa riki kunanqa tumpallataña porque manaña ancha sachakuna kanñachu mayu patanpi pero ichaqa rumikunata imata riki aparimunraq desde hanan Santa Rosa chakamanta tukuy urayta uray kaytaqa bueno kay para pasaruptillan riki carrokuna purinqaña pero uraqmi grave kachkan wawqillaykuna grave situación. Chay nichkanchik kay mayu patanpi wasikunata lliw tuñichichunku hinaspa alamedata ruwachunku. Más bien aprovechachunku riki mientras mientras kay parakuna kay afectación kachkaptillanraq reubicación chay ayllukuna reubicachunku rikaw kachun ya paykunapaq ima niswantaq crédito, crédito, mi vivienda chay intervinichun nispa wasita ruraykapuchun kay kaypas huk ángulo nisqanmanta qhawarisunchik. Kayta parque qawachik maquinariapas kaypi llamkallachkanma bidonkunapas chay yaku wisinankupaq porque kaypi mana kanchu colapsado sistema agua, desagüe wasikuna parque purikuchkan maquinaria qhawachkan riki ima sachakuy kaptinpas kamas kallpananpaq. Mayu purikuchkan. Hina kay parakuchkanmiki tukuy tuta tukuy punchaw rikaw. Qayna punchawchus ñipakuna paran tukuy punchaw. Ay kunanpas parakuchkantaq kunan ñaqamanta. Y chay parakuna riki. Más achkaraqchus kunan yakuqa hayninpachu parapas más achka pero hayninpaq más gravita ruwarurqa más gravita kunanpas mitutaq aparqarisqama kaypi según kay fotopi yanapanakuchkanku kaqay kaypi yanapanakuchkan incluso kachkan más fotografías ahí está riki sumaqta churachaykusunchik. Haychik mito tumpata Kay mayo pasaron, chay lluqlla pasaron, Vito tumpata huñunachakusqarama tumpallataña. Ñupaq gravem kakurqa rikaw. Grave hasta huk metro y medio ajumiki pelarayakurqa kunanqa manaña. Hinañachiki 30, 50 centímetros. Hoy desde la madrugada hubo una lluvia torrencial aquí en San Francisco, capital del distrito de Ayna. Y como ya sabemos, Ayna ha sufrido el 6 de marzo en las inclemencias del río Sanquirhuato. Y el día de hoy, con esta lluvia torrencial, se ha activado, estos días se venía activando con las lluvias, pero el día de hoy se ha activado con mayor fuerza y nuevamente se ha desbordado. Y como ven, esta plaza que ya prácticamente se encontraba, digámoslo, limpia del tema de los barros y el escombro, nuevamente se ha llenado de tierras, lodo, maderas, entre otros. Los vecinos, quienes también estaban aprovechando para dormir en sus hogares, principalmente en los segundos y tercer piso, han tenido que salir para salvaguardarse porque podría haber sucedido una tragedia. Esta es la situación que nuevamente San Francisco se encuentra en el olvido. El día de la, en la madrugada hubo una lluvia torrencial que prácticamente, pues, ha generado nuevamente este caso. Ese es el puente habitual, el puente habitual de San Francisco. Ya se ha logrado encauzar, pero como estarán viéndolo, Bajarusqaña wawqillaykuna pallaykuna tumpata. Deficiencias en el trabajo que realizaron, tantas máquinas que han estado. Kay parkinta Y ahora el río pasa. Chakirirusqañam nadallatañam richkan rikaw. Aquchakunapas tumpata muntukachaqa mana nishutañachu kaytaqa allintam ukun limpiarusqa hawan kaq purikuchkan. Wasi ukunkunata hina lluqsikamuchkan kayla waklaw igual mayu purikuchkan kay mayu kay wasikunatam destruinanku kay mayu patam kaqta wawqillaykuna pallaykuna. Kaq tumpata aquta pilachayku manam nishutañachu tumpa tumpallataña. Qayninpaqa riki nisyu chatam montorosqa rika un metro altura wawqillaykuna hasta un metro y medio de altura. Kay wasitapa riki ayaqa primer pisuntaqa lliwmi tapaykurusqa riki chay lluqlla hamukuspan kunanqa mana chaynachu kaqanapi kaypi montorayachkan as aqu rumikunapas taksakunallaña mana machu machukunachu kaypi machu machu rumikuna tiyakuchkarqa. Ahí está, a ver, uynata uyariykusunchik kay. Los compoblanos han estado comunicándose con la municipalidad a fin de que pueda ayudar a intervenir. La lluvia continúa y esta es la situación en la que nuevamente San Francisco se encuentra. Y nuevamente mira nuestro parque. Y así se viene encontrando otro motor más. Este espacio pertenece a la institución educativa de acá de San Francisco, que está en proceso de construcción. También una institución que lleva varios años a la espera de su culminación. De esta manera, nuestro pueblo de San Francisco está olvidado. No solo el pueblo de San Francisco, sino a nivel de todo el principalmente la margen izquierda del río Apurímac. Y este ha sido el punto por donde se ha desbordado ahora el río San Quirguato. Miren la madera que trajo, perdón, el árbol. Y por este punto ha sido el que ha ingresado. Eso sucedió hoy día, en la madrugada de hoy, con la lluvia torrencial. Esta es la situación en la que actualmente se encuentra San Francisco. Y le seguimos encontrando más motores. 1, 2, 3, 4, prácticamente ya destrozados. Se siguen sumando más damnificados aquí. ¿Dónde está la descolmatación? Acá poquito reventado. Arriba desde el puente también. Así están las viviendas. Una vecina de acá de San Francisco, en su casa, que trabaja con el tema de motores de bote, ha sufrido la pérdida de 12. Y estos 12 han sido arrastrados y se viene recuperando así, de esta manera, ya prácticamente destruido. Esta es la situación en la que vive constantemente el pueblo del Brae, los transportistas, y todos estamos ya cansados de esperar más años para la culminación del asfaltado Quino a San Francisco. Hay un presupuesto para el mantenimiento de esta vía, más de 180 millones de soles, y bueno, no sabemos de qué manera trabaja o por qué puntos tiene que trabajar, porque tranquilamente lo único que hacen es dar un silencio sepulcral. ¿Cuáles serán sus informes que estarán presentando para hacer los cobros mensuales o trimestrales? ¿Dónde están los 5 años en la gestión? ¿Ha hecho algo por esto? Y ahora está yendo. Alcalde manami kanchu, wawqillaykuna pallaykuna, kayqa llaqta ukupiñam. Falta, eso es falta de planificación urbana, nisunchik wawqillaykuna. Eso es falta de planificación urbana. Kayqa huk law chakama, manam kayqa Santa Rosa chakachu, kay partita mana rikuchka maylawnin kay richkan kay wayqu. Este sí es otro punto, ¿ya? Este es otro punto, manam llaqta ukuñachu kayqa. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna kay video grabaqmi maykunapinchik purichkan nispa qhawachikuchkan rikaw. Ya, pero esta es otra parte, ¿ya? Ingreso o kaynaman chusma o San Panchoman ingreso chusma kayqa. Ahí está, kay hanamanta rikaw, si hanan wayqun, ¿no? Kayna wawqillaykuna pallaykuna kaqlla San Panchota llaki hapirullan con segundo pisopa yachasqanchik material nuevo wasikuna, ¿no? Segundo pisopi kaqta riki lliw mancharrachin, ¿no? Hinaspan seguramente escaparqaku, ayqirqaku. Maylawtaq kay chaka hanañach kay chakaq kakun kanchu. Acá esto creo que es. No es el chaka. Bueno, maylaw chakata chay qhawachikuchkan, hana chakachu pero. Bueno, a ver, un ratito kay mapatam revisaykuchkanchik. Bien, kay mapa churaykusunchik. Kay chaka hawantami kay chaka kachkan, kaymantami chay pasarun kayta kayta vieron. Hawanta chay primer videokuna ruwasqanchikpi. Kay hanapi kachkan kaynaña sachallaña yunka, Chay kunanqa limpio y limpio qaqay qaqay kay kakuchkan wawqillaykuna panillaykuna kaynaña tanto sachatamiki chay primer lluqllapi aparun. Wayqun sachallaña sachallaña, pero bueno, kunanqa kaymi kakuchkan limpio, totalmente limpio qhali kakuchkan. Según chay videokuna tomasqankuman hina, entonces kaymi chay mayu. Kay mayu kayta lluqsiramus, kayninkunata kayta kutikuykun, hinaspan más o menos kay parque Anachanta kaytamiki, kaytam chay lluqsiruq kachkan chay mayu rikaw. Kaytam kaylawman waklawman, entonces kay patampi kay wasikuna kachkan, kay mayu patampi kay mayu, kaytam lliw destruinanku wawqillaykuna hinaspa alamedata ruwananku. Alamedata. Kay mayumiki chay kaypis callecha kachkan, uchuy callecha. Kaytapas kaylawman lluqsikuruspan kayta calleta rikun mayuña, ¿no? Y kaymi chay kay parque waqtan kasqa wasikuna, rikaw. Kaytam totalchata limpiananku, allinmi kay parque waqtanpi y alamedata ruwananku hasta uraykama. Tukuy kay parquetamiki yaku purikuchkan, kay waklaw purikuchkan, kay mayu kaychalla. Kay kay esquinachapi kay wasi Puente Café nisqan kay wasi chaymi mana kanñachu kay wasi. Entonces kay llalluchalla kachkan, llalluchalla kay callecha richkan kay hasta uraykama kunan kaytamiki kunanqa mayu purikuchkan kay wasi destruisqa kayta rin, kaypas igual, kaypas igual, todo tiene que ser destruido, pero mana munanqakuchu reubicacionta rikaw, mana munanqakuchu reubicacionta hinaspa quejakunqaku, queja, queja, autoridad, autoridad, inundación, problema, esto que el otro. Dejaronqaku parquechapi, calle principalchapi chay negocionkuta wasinkuta, porque reubicaspaqa reubicanqaku patanman rikaw. Kay alto patakunapi, kaykunapi kachkan allpakuna, mas kaylawkunapi kaypi kakuchkan allpaqa suficiente rikaw. Chaykunapi lotizaspa reubicanqa, pero pima chayman riyta munanqa kamas kay parque patachanmanta, principal viachamanta, uku centromanta pima rironqa, es como kay Alameda patampi chay wasiyuqkunata ya ripuychik waka Yanamaman, wak Mullipataman, Santanaman, Huascauraman, munanqakuchu. Es lo mismo, lo mismo, pero ñakaqaya ruwaramun, kay lluqllaramun, hinaspaqa watan watan quizá kaynakunqañapas, porque kay clima nisqanmi peoryamuchkan watan watan wawqillaykuna panaykuna rikaw, kunan nisyu kay ñuqanchik lawman para, kay parakunata huklawkunallaman uyarichkarqanchik, aw nisyu parasqanta, nisyu lluqllasqanta, incluso China lawkunataqa tiurqarin wasikunata kay mayu patampi, kayna wasikunata, Intaki, Kimbiri, San Pancho, San Pancho chawpintami pasachkan. Kaymiki San Pancho llapacha, kaymiki kay paradero Ayacucho rikaw, kaypim chay comisaría. Kay urachanñataq chakay, kaytam richkan grada rikaw, grada, gradería, chaka. Kay chakapas wichiq hinañas kachkan, kay parque kayninta kaylawninkunata purikuchkan. Kay kay chapichusmi riki, kaychusmi kasqa local de institución educativa. Bueno, en fin. Llakiypaq wawqillaykuna panaykuna kay San Panchota qawarinchik yapatawan inundación kakuykun. Qayninpa pasarunkuña nishu llakita y kunanpas kaqlla yapakuykun. Manaña fuertetaña, manaña nishutañachu qayninpi hina, pero mana chaywanchu risunchik. Kayqa necesitan reubicación wawqillaykuna kay justo chay motorta huqarispa apakusqanku fotokuna. Bueno, kayllapin dejasunchik wawqillaykuna panaykuna, ya son ya 9:30, 8:35 cham, 9:35. Qhawachkasqanchik. A ver, kachkanchu Brian, a ver, Brian. A ver, huk videotawan qhawaykusunchik, maskachaykusaq. A ver, paykuna videota chaqruykamurqachu imaynaya Media TV, a ver. Manachus munanchu. May kasqachu Brainkunapa foton. Bueno, siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna willakuyta siguisunchik. Yaykusunchik kay noticias internacionales nisqanmanñataq rikaw. Kay yunkapi qaykusunchik ari kay cable Braintam. Mamallay mama, justo kayta maskachkarani chayraq tarirunchik. Kaychatawan yapachaykusunchik. Justo chay San Pancho Mayo chay hananta riki pasachkaptin wawqillaykuna pallaykuna ay aparusqa motociclista wawqillaykuna pallaykuna churaykusunchik. Estoy viendo todos los compañeros. Ahí está llegando a saltar, ya está trayendo hacia el carro, señores, ya vamos a recepcionar. Salvarusqaku wawqillaykuna pallaykuna tirakusqa. Kamas riki mayo pasachkaptinchik mayo, así que mayo tumpata yapakamuchkaptin riki pasarusqam chimparusqam nispa pawakuykurqa y mayuwan aparachikullan riki wawqillaykuna. Estoy viendo. Justo kaypi maskachkarqani huk lawpitaq kasqaqa. Badén de San Francisco chay kay wawqillaykuna pallaykuna kunan kay parawan kay pasakurun kay llaki. Anchatam kay yunkata kay San Panchota kunan waqarachin wawqillaykuna pallaykuna. Sumaq tañam limpiay tukuchkarqaku, allintañam llamkacharullarqaku y kunan kaqlla hachachayku, ¿no? Kaqlla. Hayninpaq riki kayna peormi karqa. Hayninpaq kaqta qawachaykusunchik hinallataña fotokunata hayninpaq ari kaynatam paqwaychata ruwarun, kaw kaq kaynatami imama kayqa ranrallaña puruntami kay rurarurqa kunanqa manaña kaynataqa manaña hayninpa ruwasqanmi karqa. Kaynatami wasikunamanpas yaykuruspa pilanakururqa nispan hasta kay primer pisotami huk metro altura allpa kakurqa, pero kunanqa manaña chaynarunñachu, pero igual afectarunqa, igual afectarunqa. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna kay noticias internacionales nisqanmanña yaykusunchik. Manachus qhawachisqaykichikchu. Bueno, kay avión wawqillaykuna mamallay mama avionpas kay Air Canada nisqan, chaynan sutin Air Canada. Aeropuertoman tiyachkaspan chocarusqa camión bomberowan wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun kay aeropuerto La Guardia, New York nisqanpi. Chaypi riki piloto wañukun y copilotontin iskayninku wañukusqaku chay chocaruptinkamas chay chiki hayparurqa chay puntan chay carro bomberoman riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana riki mas sachakuyqa kanchu antes pasajerokunapiqa solamente piloto copiloto ñawpaqchanchik chocarurqa camión bomberoman y qhipapi kaq normal riki karqaku 40 huk pasajeroyuqsi chay avión kasqa paykunaqa tranquilochalla solamente mancharisqalla riki mancharisqalla tarikurullarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kaypi niwanchik huchayuqqa controlador. Controlador riki mana sumaqtachu qhawakusqa, mana sumaqtachu willasqa chay avionman y chaynataq chay carro bomberoman riki kay hawa hawasqa pero ichaqa mana willasqachu. Chayna nichkan riki chaymi chay controlador, famoso controlador. Y pantarusqa nichkanmi kay pantarusqa chaysi chay chocarunman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay Colombiapipas avión de Fuerza Aérea Colombiana, avión Hércules chay wichikuykusqa wawqichalaykuna paychalaykuna kay aeropuerto Puerto Leguizamo nisqanpi. Chaypas tarikun chay aeropuerto kay departamento de Putumayo nisqanpi. Lluqsiykamun ñariki lluqsiykamurqa chay ministro de defensa hinaspariki chay avión wichisqanta willakullan tayta Pedro Sánchez Suárez. Manam chaypi wañukuy kanchu nin, pero wañukuyniyuq karqa seguramente kay 69, o sea, kamas chay wichiykuptillan riki nirqa seguramente mana sumaq comunicasqachu informakusqachu karqa. Pero chay pasaron hawanku hinaptin 69 militarsi chay avionpi risqaku, kasqaku chay avionpi. Porque avión Hércules chay machulla machu avión cargaya, chay avión Hércules gordocharaqtaq chay militarkunapa avionninqa C-130 Fuerza Aeroespacial chaynaraq kasqa, sutin Aeroespacial Colombiana. 69 yaqa 70 runa wañukullanman kasqa. Chay avión si lluqsimusqa kay Puerto Leguizamo nisqanmanta kay Puerto Asís nisqanman. Hinaspa wichiykusqa kay kilómetro 1.5 nisqanpi yunkapi, kayna sacha sacha ukupi. Chay avionpis illasqaku 126 runakuna, achkasu illasqaku pachakninpi, 126 runakuna. Chay 120manta riki yaqa la mitad más wañukusqa. 57challansi escaparunku chay wañuymanta. Pero kirisqakama y chullachalla sanuy sanuycha wawqillaykuna palaykuna chullachalla, mana kirisqa, mana takakusqa, solamente mancharisqalla riki. Chay avión wichiykuptinsi uyarikusqa bomba hina tuqyasqanta wawqillaykuna palaykuna. Porque municiontapas apasqataqsa chay avión, mana militarllatachu. Hinaptinsi riki sasata amachasqaku. Quizá más runatapas salvarunmanku karqa, pero mana atirqakuchu riki asuykuyta, karun karunlla yanapanakurqaku, porque chay ukupi kasqa municionkunapas, chay militarkuna municionmi, chay riki ninawan tuqyarunanmanta, seguramente tuqyanakurqa. Chaymanta cuidado cuidadollawan riki hurqunakurqaku. Más rimari wawqillaykuna palaykuna, más rimari chayñataq kay guerra Irán, Israel, Estados Unidos chayman risunchik. Kunanqa chay guerrallamantañam rimay qunqarunchikñam kay guerra Rusia, Ucrania. Manaraq chay guerra Rusia, Ucrania kachkaptinqa Corea del Nortemantam rimay kachkaq. Corea del Nortemi sapa semana, sapa killa cohetenta kacharichkaq yanqapas yanqa hinaspan Estados Unidosta amenazaspa. Chaypi nichkaq riki Estados Unidos yanqataq yanqataq bombachayta kachaykuykiman, yanqataq yanqataq nispami kacharichkaq. Y kunan mana chayta dejachkanchu, ña acostumbrakurunña, acostumbrakurunña, siempre sapa semana pruebata rurachkan hinaspansi kacharin wawqillaykuna palaykuna chay misilninkunata kay mar de Japón nisqanman, o sea kay Océano Pacífico lawman ya. Chayman sapa semana kay misilta mandamuchkan hukta hukta hukta. Chaysi kay Corea del Sur chayñataq kay Japonpi paykuna qawan qawan qunqayta paykunaman wichiptinqa o chay misil riptinqa primero chay misilta tuqyachinankupaq ama chay llaqtaman chayarunanpaq y sichum chay pasakuptinqa paykunapas listochallaña contestakunankupaq rikaw principalmente kay Corea del Sur, aunque Japonpas igual. Entonces paykunallamanta más rimay kachkarqa puntata rikaw y yanqa rimaykuna kachkarqa guerram kaypim rikuriyta munan, guerram wakpi, guerram kaypi, guerra chayna rikaw. Pero kunanqa manaña. Chay guerra Rusia Ucrania kasqanmanta chaymanta rimay karqa. Kunanqa Irán, Israel, Estados Unidos chayllamantaña rimay kachkan. Kay primer ministro de Israel Netanyahu paysi kunan kay semanata qayakuykun llapa llaqtakunata. Llaqtakuna kay pachapi llapachan llaqtakuna hamuychik hinaspa yanapawayku. Estados Unidoswan ñuqallam iskaychallaykum luchachkaniku kay Iranpa contranpi. Qamkunapas yanapawayku nispas minkakullanman kasqa kay primer ministro de Israel Benjamín Netanyahu. Aunque paymantaqa ayninpaku nichkarqanchik wañurunmi nispa. Pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna mana yachakunchu paychu kawsachkan icha pay kaqlla runatachum churaykunku hinaspa de que huk kaqnin mandachkan como títere ninchik chaynallataña riki churamachkanku chaypas kanmanmi pero hinallam paypa rimaynin kachkan riki aw Estados Unidoswan ñuqachallayku iskaychallayku luchachkaniku kay Irankunawan Iran qamkunapas yanapawaykuyá hinaspa llapanchik kay Iranta vencesunchik nispa pero pima kasurunqa wawqillaykuna pallaykuna kay Israelpa qayakuyninta. Más bien Israel nichkanku qam huchayuq kanki kay guerrakuna kay paqarinanpaq mana chayllachu qam huchaykipim kay llapa combustible wicharikurun imapaqtaq Iranta atacanki. Huk iskaylla riki kay Israelpa favorninpi. Mayor parte llaqtakuna, gobiernokuna contrapi riki kachkanku kay Israel Irán atacasqanwan. Iranpas manataq riki atacachikun hawkallachu, contestakuchkantaq ojo por ojo nispan contestakun riki aw kayqa riki kay rimayqa chay ojo por ojo chayqa riki punta abuelokunapa rimaynin chay código de Hammurabi nisqanraqmi. Chaymantaraq hamun unay wataña incluso chuya qillqapipas churasqa kachkan chay rimayqa. Mari, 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 chayñataq nintaq Iranmi kunan dueñoyakuykun kay estrecho de Hormuz nisqanwan nichkanku. Paykuna Iransi kunan dueño rikurikurun. Paykuna ninqa pasaychik pasanqa, paykuna ninqa manam pasawaqchikchu mana pasanmanchu. Incluso cobrarusqaku huknin buquimanta 2 millones de dólares nisqanta, mamallay mama, mana 2000 dólares sino 2 millones de dólares chay petróleota haykapa chaninchay machu machu buque riki apakun y chay petro buque petroleromantas cobrakurusqa pasayta munaspaqa pagawayá nispa. Aunque manaraq kay cobrachkaptin primer ministro kay Iranpa riki niykaramurqa pasayta munaspaqa pagaychikyá nispa, pero chaymantaqa gobierno iraní niykamurqa mana paga manam yanqam chayqa pantaroncha rabianpicha chay nispa disimularqa. Pero chaymantaqa yachakurun huk buques pagarunman kasqa pasananpaq. Hinaspa riki chay 2 millones dólares ta pagachikunman kasqa. Chaynaqa nichkanku kunan controlachkan kay Irankunan kay estrecho de Hormuz nisqanta. Ña Estados Unidos waqarachinña. Aunque Donald Trump su estilo nisunchik yarika. Ñam vencerunchikña, ñam ganarunchikña, ñam yanqallañam paykuna sayapachakuchkan. Ruygapakuchkankuñam, ñam incluso nin ñuqatam gobernawayku nispa churawayta munarqa, hinaptin ñuqa mana munakurqanichu. Estados Unidostami gobernachkani, imaynam pasakusaq Irán gobernaqa nispa. Yanqakunatan chay Donald Trump rimakun. Wawqillaykuna pallaykuna. Kay estrecho Hormuzmanta rimaspaqa haya nichkan iskay buques indios, Pinigas y Jan Basalt, paykunas apasqa riki 92 mil toneladas de GLP nisqanta, gas licuado petróleo, gas ruwasqataña riki. Chaynallataq paykuna riki permisoyuq kachkan. Chaynallataq permisowan pasarusqaña kay porta contenedores chino New Voyager nisqan. Imaynanpi kay partemanta rimachkanchik, Iranmi, si bien es cierto, controlachkan kay estrecho Hormuz nisqanta, incluso wichqarurqa, hayninpaqa riki paqwaychata wichqarurqa, mana dejarqachu ni ima policiapa, policía nichkaniña, ya, ima buquipas, cargueropas pasananta, mana dejarqachu, pero chaymantaqa nirqa amigunchikkunaqa pasananmi, porque kikin Estados Unidos puni niykurqa kaynata. Irán chay nankuna sancionnikikunatam qichuykusayki rantichakuyñaya nispa. Imaynanpi, porque a nivel mundial, a nivel de grandes empresas transnacionales chaypi karqa riki presión social, presión política nisqan kay Donald Trump contranpi, mana prisionchu, sino presión, o sea, ñiti, pijuy, hikutay. Hinaptin kikin Donald Trump niykurqa ya, Irán rantikuyñaya, chay sancionkunata dejaykusunchik nispa niykurqa, y chaymanta rantikuchkan hinaspa dejayku. Mana ya kay Iranmanta rantisqankuchu chay petroleokunaqa, sino chay napi chay Golfo Pérsico nisqanpiqa kakuchkan achkallaña llaqtamiki. Chaytaqa ninchikña, chaqay Kuwait, Irán, Irak, Irán, Irak iskayña. Arabia Saudí, Emiratos Árabes, Qatar, Dubái chaykuna kachkan. A ver, mayqin buquikunataqsi chayna chimparunman kasqa chaqaya VLCC super tanqueros nisqan. Chay super tanqueroskunaqa pertenecen kay China Qosqo nisqanman. Chay China Qosqopan kay Chancay puerto kay Perú suyunchikpi tarikun. Ña riki 20, chay kamas chimpayta qallaykuptinkuqa yaqa 20 buque hatinakunman kasqa. Hinaspa dejachaykurqa riki 20 al 23 de marzo chaqay 16 chimpanman kasqa, chaymanta 12 riki kay Israelpa autorizasqan chimpasqaku. Kunan riki niykurun, o sea, chay pasaptinku paykunaqa manam pasanqachu nispa, pikuna, buques con bandera o propiedad estadounidense, buques con bandera o propiedad israelí, chaykunataqa manas dejanchu pasananta, chimpananta. Chaynaqa kay buques petroleros estadounidenses y israelí mana apachkankuchu chay petroleokunata. Por lo tanto, imataq pasakuchkan? Chay empresakuna seguramente yaykuchkanku fracasoman, rikaw, manam rantikuchkankuñachu. Pero wakiqkunaqa normales pasachkan. Chaqa nichkanchik, buques con bandera y propiedad estadounidense, buques con bandera y propiedad israelí. Chaynallataq kay Israel utaq Estados Unidos yanapaqninkuna. Chaysi wakin llaqtakunaqa disimulaykunku, chaynaqa manam ñuqa yanapanichu, manam ñuqa yanapanichu nispa niykurunku pasanankurayku. mana chayqa engañochu, sino de frentita niykurunku riki aw, manam Estados Unidoswanchu, manam Israelwanchu ñuqaykuq kaniku nispa. Chaqay riki aw estrecho Hormuz wawqillaykuna pallaykuna wichqasqa kachkan nichkanku, pero mana totalchu, totalchu wichqasqa kachkan kay Estados Unidospaq, Israelpaq, chaynataq paykuna yanapaqninpaq. Normal si chimpachkan, pero ichaqa controlasqalla. Chay estrecho Hormuz nisqantas sapa punchaw, sapa punchaw nichkancha, chimpanman kasqa, chimpachinmanku kasqa otaq apanmanku kasqa o qhipinmanku kasqa 20 millones de barriles sapa punchaw, 20 millones de barriles. Kunanñataqsi apachkanku, chay estrecho Hormuzninta chimpachichkanku, 8 millones barriles nisqallanta sapa punchaw. A ver, 20 barriles manta 8, 20 millones manta 8 milloneslla, haykataq faltan 12 millones. ¿Ya? Chaynallataq nichkantaq kay oleoducto saudí, chaynintañataq riki apachkankutaq 500 buques nisqan, pero ichaqa mana chimpayta atichkankuchu chay golfota riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mayqinkunan chimpachkan petroleros chinos, indios y wakiqkunas richkanku riki. Trumpñataq riki amenazachkan, Irán kichaya chay estrecho Hormuzta manach kichankichu, ñuqa bombardeaykusayki nisqa nispataq. Iranpas igual kutichikuntaq, bueno, Trumpcito bombardeayta munaspa bombardeachaykuwaya, mayqintataq bombardeaykuyta munachkan energeticuyta, ya, allintaqchik. Ñuqapas energeticuykita bombardeaykusaq. Yakuyta bombardeayta munachkanki, ya, normal, bombardeaykusaq ñuqapas Israelpi yakunta y chay qampa yanapasuqniyki llaqtakunapi, kay Oriente Mediopi kaqkunata, llaqtakunata, chay yaku chuyanchanankutam bombardeaykusaq. Así que normal, Estados Unidos bombardeakuya nispa riki aw. Tensi riki, ay, cierto kay Iranqa contestakurunmanmi, chaynata wakin llaqtakunapas, claro, presión social nisqanata ruwachkanku, hinaptin mana riki bombardeachkanchu Estados Unidos, pero hinalla chay ataque kachkan, wawqillaykuna, hinalla misil richkan Israelmanta Iranman, Iranmanta Israelman y chaymanta vecinon llaqtakunawanpas hinallam chay ataque kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki kay precio aw, chay precionmanta rimaspa ri subisqa kachkan kay petróleo mercado internacional nisqanpi, qanimpi qawarqanchikña diferentes precios, 100, 105, 140, 170, 160 chayna según kachkan, incluso hasta 220 chaykamas waklamas karuchankunam huk lawkunamanqa cuestachkan nichkarqaku. Hinalla chay mantenikuchkan, anki tumpata bajachaykun chay 8 millones barriles rantikusqankuwan. Paqwaychata mana pasarqachu, hinaptinmi chay subikuyta qallakuykurqa. Kunanqa bajachkanña petróleo porque ña chay estrecho Hormuzninta chimpachkanña, anki aslla kaspapas ña chay as apasqanku auxiliachkanña llaqtakunata. Kunan chaymanta rimaspaqa kunan Iransi kunan dueño riki chay estrecho Hormuz nisqanwan, paykuna nin pin chimpanqa pin mana. Qamqa ri, qamqa apakuy petroleota, apanqa. Qamqa manam, mana apanqachu. Chaynallataq mana chayllachu, astawanqa mana dolarpiñachu chay rantikuy wakpiqa, aswanqa chay yuan utaq rublos nisqanpi. Mana dólar utilizanankuta munankuchu, chay famoso petrodólar. Justamente kay petróleo wicharisqanwanmi kay dólarpas wicharisqa kachkan a nivel internacional. Subichaykurumi kaq kay Perupipas 3.30, chaymanta subieron hasta 3.42, 10 céntimos chanta riki, 10, 12 hasta 15 céntimos chanta subieron riki. Y a nivel mundial chayna dólar tumpa subisqa kachkan, imaynanpi que mana ancha utilizachkankuchu chay dólarta, astawanqa chay rublos utaq yuan nisqallantas riki Iranpas chaskin rantikuspan, mana chay dólarta utilizana, dólarta mana utilizanñachu. Y chayñataq vecinon llaqtakunapas igual, hinaptin chay petrodólar chayqa kunanqa wichikuchkanmi, ya mana valeqñam chay kanqa chay dólar, manaña petróleo yanapanqaña nichkanku. Chayñataq a ver kay, aunque kayqa kaytaqa hurquchaykusunchikraq, porque infiltrakaramos, pero igual kaymanta rimasunchik wawqillaykuna, panillaykuna. A ver, qhawachaykusunchik kachkanraqchu chay Iranmanta rimananchikpaq. Kachkanraqmi kay iskay. Y a ver, a ver. Kaychatawan rimachaykusunchik. Bueno, paqariña kay hukninta rimasunchik, kayta rimaykurusunchik, wawqillaykuna, panillaykuna. Kay Ecuadormanta rimaykusunchik. Hayninpa nichkarqanchik mana ampliamentechu, pero ichaqa nichkarqanchik de que Estados Unidos ejércitos riki kay Ecuadorman yaykurun o kay ejército ecuatoriano nisqanta yanapananpaq. Kay presidente Daniel Noboa de la ultraderecha chayriki chaskikuykun, porque yachasqanchik hina Ecuadorpipas kachkan chay problema kay Perupina más grave kay Perumantaqa. Total. Entonces chay narcokunam chay huchayuq nispa riki ejército yaykurun, ejército ecuatorianowan chaqrukuykun, hinaspa qatikachanmanku kasqa riki kay yunkankunapi narcokunata. Hinaspan riki incluso Donald Trump alabakurqa chay fichakuna ima nispa. Llapa llaqtakuna, latinoamericano llaqtakuna, misilta munaptikichikqa ñuqa qusqaykichik misilta chay narcokunata bombardeanaykichikpaq. Ñuqa bombardeapusaykichik ya, haykataq munankichik ya, nispa burlakuspa, mana chayqa chiqapchu, sino burlakuspa nimurqa. Imaynanpi justamente kay ejército ecuatoriano y ejército estadounidense chay narcokunata riki bombawan balakunawan qatikachakuchkarqaku. Hinaspas kay yunkalawpi huk kayna chunniqniqpi wasita lliw dinamitaykunku, lliw bombardeaykusqaku. Hinaspa fotokunapas lluqsimurqaraq narcokunata qatikachaspa chaqay kay hasta wasintapas destruirapuniku nispakunaraq alabakuspa publicamurqaku. Pero ichaqa kay New York Times nisqan kay hatun periódico estadounidense, hina Estados Unidos periódico ya mana kayqa al prensa alternativachu, porque prensa alternativa publicamun hinaptinqa chayqa llullam chiqnispanmi, chayqa antiamericano, chayqa izquierda kayna wakna nispataq riki anki chiqap kachkaptinpas qachachamunku. Chaynapaq kaypi fuente principales de New York Times nisqan chay hatun periódico estadounidense. Paykuna publicaykaramun ari hayninpa riki justamente Estados Unidos chaynallataq riki Ecuador chay ejército kuskanchakuykuspan qatikachakurqaku narcokunata hinaspa chay purunpi wasikunata bombardeaykurqaku nin. Pero ichaqa según New York Times nisqanman hina chay wasi bombardeaykusqankuqa mana narcokunapa wasinchu kasqa. Mana. llullata publicasqaku narcopa wasintam kaq aya destruiruniku kaypim yachasqaku nispa publica llulla chayqa, porque según New York Times wawqillaykuna pallaykuna chayqa kasqa huk granja, huk granja, o sea, campesinopa, seguramente huk kaqnin qullqichayuq, empresario, ingeniero agrícola, granjata riki kichaykurqa. Y chay granjatas destruirapunmanku kasqa. Porque ña kay periódico, kay New York Times nisqan periódico, tapun incluso kikin dueñonta maskarusqa riki aw, paykuna tapurqaku ima narcotaq chaypi yachanman karqa nispachik maskarqaku narcota riki aw, si tal narco ha caído kay sutiyuq wak sutiyuq nispa, justamente kay Estados Unidos ejercitota alabananpaq seguramente hamurqaku. Pero ichaqa chay periódico, chay llapa periodista, chay reportero chayarun kay ejército Estados Unidos ecuatoriano chay destruisqan wasita, hinaptin tarirunku dueñonta. Hinaptin chay dueñonta tariruspa tapunku, qamchu narco kanki, imayna chay imaynanpi destruirun wasikita. Atin payriki nin, manam kayqa granjam, ñuqaqa manam narcochu kani. Incluso chay periódico parlasqa dueñonwan chaynataq chaypi llamkaqkunan, porque dueñollata creeqa riki a veces, ya dueñoqa llullakuchkanchik ima, a veces mana acusasqa kanaykipaq riki a veces llullachakunku, pero chay periódicos tapusqa mana dueñollatachu, sino trabajaqkunatapas chay granjapi trabajasqaku achka wawqillaykuna pallaykuna. Mana paykuna sino abogadonpas kachkanña riki, porque estadota kay seguramente acusachkanku. Chaynallataq chay chakrapiqa riki siempre kan vecinokuna riki, que cercachapi kaspapas, karupi kaspapas, taksa llaqta kaspapas, hatun llaqta kaspapas, chaymanpas chayarunku, que seguramente primerota chayman chayarqaku tapukuspa riki, maypitaq chay destruisqanku kaypichu, ari, entonces ima narcomantaq pertenece, no, narcopachu chayqa, chayqa granjam. Ima granjataq kasqa? Granja de vacas lecheras, wawqillaykuna pallaykuna. Chay granjata riki destruirusqaku kay ejército de Estados Unidos, chaynallataq kay ejército ecuatoriano, hinaspa uyankupas kasqaraq riki fotokunata publicanankupaq kay Donald Trump alabakuspara, estamos destruyendo a los narcos nispa. Pero chaqaya testimoniokuna kachkan tapunku primero vecino llaqtakunata, abogadonta, trabajaqkunata y dueñotapas tapunku, llapachanku nin mana kayqa granjam karqa. Ganado vacuno, granja lecheram, lechetam kaymanta hurqurqaniku, kunanqa chay llapa trabajador quedarunku callepi mana trabajoyuq. Ya no hay leche. Chay inteligencia estadounidense, chay inteligencia ecuatoriana, pero no Estados Unidos, aunque ecuatorianotaqa niswanchik, mana yachanku chaykunaqa, pero ejército estadounidense chaypi kachkan famoso DEA, antidrogas, chay ukupi chay inteligencia mana sumaqtachu riki willakun wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki destruirachin granjata. Mana riki seguramente narcokunata tarirqakuchu maskaspanku, hinaspa ya bueno, yanqa gasto kayna wakna nispa niwasun, ya hay que destruir cualquier granja nispa destruirqaku rikaw. Chaywanñataq alabakurqaku, ay narcokuna destruichkanchik, wasinta destruyeron chaypi narcokuna tiyakusqa rikaw. ¿Qué tal? Gracias, wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya publicankuraq fotokunata, videokunata, narcokunapa wasinmi kaqay combatichkaniku, kaqay destruichkaniku wasinkunata, Tayta Trumpas alabakunraq, asinraq, bombata munankichikchu, kay narcokuna destrinapa bombata prestasaykichik, regalasaykichik, rantiwaychik. Kaqay terroristakuna narcokunata bombardeachkaniku, vencichkanchikmi. Perú, Bolivia, mayqin llaqtapipas kachkan narcoykichikkuna. Igual llaqtayki nispa publicidadta ruwarqaku riki. Imapaq huk llaqtakunapas como Perú, como Colombia, como Bolivia chayna llaqtakuna akaqaya Ecuadorpi Estados Unidospi yanapakuyninwan narcokunata vencichkankuña, ganaruchkankuñam. Incluso México, Mexicopipas chaynallataq. Pero astawanqa mana narcokunachu kasqa. Yanqa chay Donald Trump alabakusqa. Yanqa chay Donald Trump nin bombaykunata, misilninkunata prestasaykichik chay narcokunata, terroristakunata destruinaykichikpaq. Mañaylla mañaykuwaychik. Hamuspaqku ejércitontin, qamkuna ejércitoykichik kuska rispa lliw chay narcokunapa tiyananta lliw bombardeaykusunchik. Chay periodista de New York Times rin riki qatipaq. A ver, hakuchik investigaramusunchik ejércitonchik destruichkan narcokunata, a ver. Qawaramusunchik nispa. Chayarunku narcokuna, pitaq narcokuna? Es una granja lechera. Vacakunata wañurachin wawqillaykuna narcom nispa kay ejército Estados Unidos y Ecuador vacakunata wañurachinku. Vacapa yachanan wasita destruirunku, corralninkunata. Chaypi chay establo ninchik, chay establopi kan chay máquinas, chay leche chawana maquinakuna, chaykunata bombardeaykapusqa. Wawqillaykuna, palaykuna, kayqa chay narcokunapa chay droga ruwananmi nispa. Máquinas lecheras, que tal engaño de Estados Unidos. Publicidadtapas rurankura, así justamente kay fotokuna puririchkanmi, chay videokuna puririchkan riki. Kaq narcokunata qatikachas destruichkaniku nispa alabakuspa riki chayachirqaku riki. Y prensa engaño riki, aw, engaño, aw, totalmente engaño kay. Chay kay Perupipas riki chay terrorismo tiempopi, aw, chay engañollami kakuq llaqta runata wañuchiqku, terrukuta wañurachinchik, terrukuta wañura nispa llaqta masinchikkuna, autoridadkuna, liderninchikkuna, dirigentinchikkuna wañukuq. En tremendo engaño. Bueno, kaykamalla rimarisunchik kayta, kay partichamanta rabiaruniraq ñuqapas wawqillaykuna palaykuna imaynamá es Donald Trumpas burlakusparaq asikusparaq chaqay narcokunata destruichkanchik, bombardeaykapuniku aqay wasinkuta. Bombata munaptikichikqa ñuqa qusqaykichik, mañaylla mañawaychik ya, lliw ejército hamuspayku llapa narcoykichik lliw bombardeaykapusaqku. En realidadqa mana narcotataqchu bombardeasqakuqa, granjatataq, vaca lecherakunatataq lliw bombardeaykusqakuqa, chay vaca chawana wasintataq laboratorio nispa bombardeaykusqakuqa. Kaychu chay wawqillaykuna pallaykuna democracia. Estados Unidos miki chay democracia, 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 mana chay democracia munaqkunaqa terrukum chayqa, izquierdam chayqa, zurdum chayqa, comunistam chayqa. Y chay rimayta kay politiconchikkunatapas yachachimun kikin Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Tremenda mentira, narcokunatam wañuchichkani, vacata wañurachinku, sepa. Chaykamalla wawqillaykuna pallaykuna ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.